Sonia ba belok, aja hodong je jiyot age te siyot hi nang hoide gom ago ebong gom thakko. Ta mui se ekkan pojjonto ejongotte olode sananore belanore hitte gonda dore. Accha, tale aso, ekka suni sei. Ekkan ek dejot hi nang hoide hi hoi raja, uggo rajputro age tar, uggo uri po rajattun, te aro montribottun uggo uri po. Ta montri pobo loi raja pobo oi. Tara ek somoy bhomonot jebak siddhanto loyon, dej berebak, dej bhromonot jebak. Ta emon ekkan dej, sei dejchan hi nang hoide par oi ja pore, sei dejchanot olode maneunore debedaune bekkune hi nang hoide hi hoi, hei poriyon. Debedaune hade, hade, hade se raja, raja, baccha, proja bek rajaunore hi nang hoide hei poriyon. Ta se dejchan pari ja pore. Ta montri pobo loi raja pobo siddhanto gollak jebonge. Ta tara ban mojat jogole jagelei lamilak. Toi jade, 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 se dejchanot hi nang hoide hi hoi? Lungilakkoi. Lunginei ret olo. Uboi do nei ar, debeda do hebak, uboi nei. Ta dijone, raja pobo loi montri pobo hi hollak, bille hi nang hoide jekke bel duppe bichon bejelak. Ta tara hi hollak, tate ani ta indi, tate ani ta indi dinedi gumot pollak. Jekke gumot pollak, ret jon huddur oye, debedaune hi nang hoide hi hoi, mane baj padon, mane huttun icchon, jak botton, ebara hi nang hoide debedaune mane baj sumi sumi jade, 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 sop pelakkoi. Dijonore jon sop pelakkoi. Ta hi olo? Sande hi punediyo sire, muodiyo sire. Ba, debedaune dore hai gone no atton ar. Punediyo sire, muodiyo sire, se anya manuj tara jingani no deyon, iyun hi? Bah, punediyo sattai, muodiyo sattai. Punediyo sire age, muodiyo sire age, dor gore panuni, debedaune abada ode dilakkoi. Te holakkoi hare? Debedauno tara rajabore holakkoi. Rajabo hoide, "Bah, siyan do ekkan acharjo hoda. Punediyo sire, muodiyo sire, senne manob do e jabot ami no degi." Ta debeda rajabo yo dore dore gelo. Dore dore jene jei, bah, te oi, digine selogoi, oi, teyo hure no gunai. Mujungendiyo sire, iye ortat punediyo sire, muodiyo sire. Debeda rajaboi hi gollo, tarare dinei. "O manob, tumi huttun iccho? Amare ekka map guri do. Ami ja manob hiye hiye no hebong ar." Ta hi gollo, raja poboi. Ino mode ekka satte utte haji udinei montri poboi haji utte, "O baba. Debeda rajabo dore dilo daba." Sei debeda rajabo hi nang hoide daba dede solat. Dijone hi nang hoide montri pobo loi raja pobo hi nang hoide bujuk baja udinei lore nede, nede, nede. Emon ekkan jagat luinei se debeda rajabo utte ude hudu sorgot. Ta sorgot udilogoi. Ta bad bagi hi nang hoide debedaun do sorgot udi no parondoi. Tara hi nang hoide rolak hi nang hoide hudu moddobhumit. Accha. Toi sei dejchan hi nang hoide raja pobo loi montri pobo sason gora dujjon. Toi ebar ojomane se somoyot debedaunor hi nang hoide hi hoi, Indro rajai se 33 koti debogonore omrito suda bhag guri dette. Sei jagot teyo lungi oi indi hi nang hoide hi hoi, Dotto rajaboi. Accha, mui ole debeda hoyong, accha, sibe Dotto raja. Accha. Te ebare omrito suda 33 koti debogonore bhag guri de, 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 ek bhage no hular ar. Ek bhage jekke no hular. O, hi olo? Hudu gelo? Ar ek bhag hudu gelo? Te manuchun togade, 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 tar hi nang hoide debedaun 33 koti debogon toge nede, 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 soppiyon doi sei hi nang hoide Dotto hi nang hoide sei go moddobhumit hi nang hoide sei Dotto rajabo, debeda rajabo ai. O, doro, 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 dojjo. Ba, teyo do omor oi thebo. Ta piyo ta bakko hebilli. Ta hi gollak? Ebara hi nang hoide, sei hi nang hoide Dotto rajabore, orthat debeda raja ejje. Ta sibere habilak, se bode sirebo habi dilak, madalabo pele dilak, hi nang hoide hudu, ei moddobhumit madalabo pele dilak, sorgot elakke sirebo. Ta sirebo jekke hi nang hoide sorgot elo, ta moddobhumit tollo madalabo, ta omrito suda heye jekke, hi olode? Omor oi hi nang hoide roiye te. Ei moddobhumit hi nang hoide sei, otta sirebo nei, sire nei debeda manje otte otte degon debo. Ei se madala hottabo bara chok, bara chok guri hi nang hoide berai de si, ei sibe. Te aro sirebo jekke olo sidu sorgot. Bojore hi nang hoide ekbar hana haddo togai. A guri tai, abondi hi nang hoide hi oi, belan somai oi, ba junan somai oi, hi nang hoide gotonabo de nili jai. Ei sei, ami hoide, sanore belore gonda dore. Ta a guri tai abedamundi somai, madalamundi hi nang hoide nili jai udi. Ei sanore, ei sanottei gonda dore. Accha, golpobo mui hi nang hoide hi hoi pojjonan ei porjonto hoi dongor. Ta iyani olode ami hi nang hoide hi hoi, jekke sigon sigon elong, baba dai, mama dai, hoito hi nang hoide mo boyeccho, mottun dangor boyeccho jara agon, tara hoito sunyo eba hoite bap ma une hi nang hoide po soba unore hi nang hoide hi hoi, eba hoite hi nang hoide pojjon hoi didi hi nang hoide gum nejedak. Toi moreyo seba hoito udi ma dai, ba dai gum nejedak, icche hille do udi jalloi. Ei iyani hoboro no pan icche hille po soba uni. Toi iye ei pojjonan judi gom lagede oi, like, comment guri hi nang hoide ekka janeyo, like guri diba, comment guri diba, share guri diba. Aro ek dagi hobor pan para. Ta eba hoite hi nang hoide pojjonani hi nang hoide hi hoi, ekkena baji thok, aji no jok hi nang hoide amar jatto bidirettun. Toi aja gorong, ja jiyot age ta siyot gom ago ebong gom thakko, eddur hone hoi, icchette hi nang hoide ei pojjonan thum guri dilung.